Sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiatta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunanit avataaniit soorlu Danmarkimiit nunatsinnut angallannerit qanoq qaqugulu qasukkartinneqarsinnaanersut killilersuinerillu atorunnaarsinneqarsinnaanersut Inatsisartuni pingasunngormat oqaluuserineqangaatsiarpoq. Nunattalu ammariartuaarnissaa immikkoortunut pingasunut avinneqarnissaa Naalakkersuisunit innersuussutigineqarpoq. Aajunalu covid-19 pillugu periusissiaq Inatsisartuni oqallinnermi tunngaviusoq. Tassani ilaatigut allaqqapput ammariartuaarnissami periusissiaasinnaasut. Nunattalu ammariartuaarnerani aallaqqaammut Danmarkimut ammarneqassasoq inassutigineqarpoq. Ammariartuaarnermilu periusissiami periarfissat aappaata sulissutigineqarnissaa Naalakkersuisunit toqqammavigineqartoq Naalakkersuisut siulittaasuata oqallinnissamut saqqummiussamini oqaatigaa. Tassa nunatsinnut sapaatip akunneranut tikittut amerlanerpaamik 600-jussasut. Danmarkimiit aallannginnermi ullut marluk sioqqullugu coronamut misissortittarnissaq aamma tikereernerup kingorna ullut tallimassaani coronamut misissortittarnissaq piumasaqaataavoq. Misissortereernermilu akissutisinissap tungaanut mattussimanissaq aamma piumasaqaataassalluni. Danmarkimi tunillaassuunneq apeqqutaatillugu ammaassinerusarnissaq aalajangiiffigineqartassasoq Naalakkersuisut siulittaasuata ilanngullugu oqaatigaa. Kalaallit Nunaannut nalinginnaasumik angalasinnaaneq ammaanneqarpat nuna tamakkerlugu matuneqaqqissanngitsoq sumiiffiilli tuniluuffiusut matuneqarsinnaassasut covid-19 pillugu periusissiami inassutigineqarpoq. Inatsisartut pingasunngormat oqallisingaatsiarput. Nunattalu ammariartoqqinnissaanut periusissiaq Naalakkersuisunit siunnersuutigineqartoq partiinit amerlanernit isumaqatigineqaraluartoq nunatta qaqugu ammaqqinnissaa nalunaaquttap akunnerini tallimani oqallittoqareersorlu ullulerneqanngilaq. Nunatta ammarneqaqqinnissaanut periusissiaq una 12-nik qupperneqartoq Inatsisartunit assigiinngitsunik isummerfigineqarpoq, amerlanerpaallu isumaqatigalugu oqaatigaat. Tassa isumaqatigiilluinnaqqissaarpagut taakkua periusissat pingasut. Ja, isumaqatigiissupilussuuarput amerlasuutigut. Aamma kissaatigivarput oqariartuutigiinnavipparpullu imaat. Nunarput ingerlarsorteqqittariaqarparput. Taamaammat isumaqatigisorujuuarput. Ammaqqittariaqarpugut. Isumaqatiginartoqartissinnaavarput isumanna naallisaanermut naammattumik kinguneqarpat. Nunarsuarmioqataagatta aamma toqqasuaannaavissinnaannginnatta qaqugorsuarmut. Suleqatigiissitsisuniillu periusissiaq una isumaqatigigaluarlugu ilassutissaqarusupput. Danmarkimiimmi nunatsinnut angalasut pingasoriarlutik coronamut misissortittarnissaat ilassutigerusullugu oqaatigaat. Test, inden man kommer på flyet. Timmisartumut ikinnginnermi misissortinneq, angalanerni ilaasut imminnut ungasinnissaat, tikereernermi ullut tallimassaanni misissorteqqinneq, ullullu 14-issaanni misissorteqqinneq, ullullu tallimassaanni tunillatsissimanermik ersiuteqanngikkaanni sulisinnaanngornissaq. Periusissiarlu uku ilaatigut tunngavigalugit Nunatta Qitornaanit isumaqatigineqarpoq. Tassalu nunatsinnut kartoqartinnani ullut marluk sioqqullugit aamma pinngitsoornani misilittsisimasussaapput ilumut aattorneqarsimannginneranik. Taava nunatsinnut tikereernerup kingorna aamma ullut tallimat iluani aamma misilitseqqittussaapput tigusiffigineqartussaallutik. Aammalu nunatsinnut isaasussat killilimmik ataqatigiisserneqarnissaanut arriitsumik ammariartornermut isumaqataavugut. Nunattali ammaqqinnissaanut Inatsisartut ullumikkut oqaluuserisaqaraluartut qaqugorpiaq nunarput ammarneqaqqinnissaa ulluliisinnaannginnerartut amerlanerussuteqarput. Tassa ulluliisinnaanngilagut ulloq taanna Inatsisartut Naalakkersuisut misigippata tunillaassuuneq tikinneqarnavianngitsoq, tunillaassuusoqarnavianngitsoq, taava ammaqqissaaq. Ulluliinianngilagut illersorneqarsinnaasumik aamma ilisimasaat aallaavigalugu aalajangernerit tunngaveqartariaqarmata. Ullulerneqarsinnaanngilaq, takornarissat Tassani tikittartussat aallaaviusariaqanngillat, nunap inui illersorneqarnisai salliusariaqarput. Ullulerusuppallaanngilagut, pingaarneruinnarpoq. Soorlu assersuutigalugu aqqupput ataaseq Danmarkimut. Qaqugu isumannaannerpaaffiminut killikkumaarnersoq. Taannalu qallunaat naalakkersuisuisa oqaatigisinnaalerpassuit erseqqissumik isummerumaarpugut. Før vi har fakta på bordet, så synes vi, det er Paasissutissanik peqqaartinnata ersarissumik eqqartorsinnaanngilarput. Taamaakkaluartorli sukkanerpaamik tamanna pisinnaassappat aaqqiissutissaqqissagaluarpoq. Taamaattoqassappalli peqqissutsitta illersorsinnaanissaa qulakkeeqqaartariaqassaaq. Inatsisartut oqallinneranni nunatta qaqugu ammariartoqqinnissaa ullulerneqanngilaq. Partiilli siuttui Naalakkersuisut siulittaasuata tallimanngornermi tamanna pillugu ataatsimeeqatigissallugit pingasunngormat oqaatigaa. Nunatsinni inuit innarluutillit kattuffiata naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunut misilitsissummik nunatsinnut naleqqussakkamik piaartumik peqalernissaa kissaatigigaat sapaatip akunnerata aallartinnerani oqaluttuaraarput. Margrethe Kruse Jensen naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsut ilagaat. Tamannalu pissutigalugu meeqqat atuarfianni atuarnermini kinguneranilu ilinniaqqinnermini ilungersorsimavoq. Uteritsuuninilu iluaqutigalugu ernisussiortutut ilinniagaqarpoq. Margrethe Kruse Jensenip atuartuunermini ilinniartuunerminilu assit isiginnaarlugit utersaarpoq. Pisarsimasummi annernartut ukiorpassuarni matuuginnarlugit eqqartorneq ajorpai. Margrethe Narsami meeraavoq. Taamanili naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsuunera qulakkeerneqareersimagaluaruni inuuneq oqinnerujussuusimassagaluartoq Margrethe oqaluttuarpoq. Taamanimi meeraalluni meeraqatiminit allaanerusimalluni inersimasunngoreerluni aatsaat paasivaa. Børnehaveklassimi Narsami putsut tamaat alanngaarsinnaanngortussaasaratik ukiup taanna iluani. Taava kisianni uanga ataasiinnarluunniit affaa alanngaarsinnaanikuunagu. Taava assut eqqarsoq sooruna taama poqiititigisinga, aamma oqarfigititsisarama sooruna taama poqiititigiviuk, ila tamarmik kiisa alanngaarsinnaanngorpaa. Aamma ila Atuarfimmilu specialklassimi atuartinneqartalerpoq. Atuarnermullu attuumassuteqanngitsunik soorlu qalipaanermik suliaqartarami naqinnernik kisitsinermillu ilinniartinneqanngilaq. Taava immaqa 14-inik ukioqalertussanngorlunga silatsivaqilerlunga ilaala atuarneq naammassiartuaarpara allassinnaanngilangaluunniit. Ilungersorluni atuarfik pimoorullugu ingerlannialeraluarpaa. Sukataariaraluarpunga kisianni katataareernikuullunga, kisianni tassa taakku sapinngisamanik tassa taakku pigivakka. Margrethe ukiut ingerlanerini marlunnik panissaarpoq. Taamaalluni ernisussiortutut ilinnialernissani pileritsappaa. Kujataani ilinniarnertuunngorniarfimmi 30-nik ukioqarluni ilinnialerpoq. GU-rneq nuannarisukuluuara. Tassani aatsaat misigisimavunga atuarlunga. Tassani aatsaat misigisimavunga piareersimallunga atuarnissannut. Matematik naamik. Kisianni tassa aamma nalunngilara assoroortussaallunga, pissutigalugu atuarfimmi angusakka aamma tassa taakku tulluusimaaritissaanngimmata. GU-mi ilinniartitsisugissaarnini qujamasuutigaa. Allattariarsornermi tassani aamma pilikattukuluuvunga. Kisianni misigisimavunga aamma ilinniartitsisugissaarnikuullunga. GU-rlunga ilinniartitsisut aamma qujamasuffigisarpakka. Ernisussiortunngornissani anguniaramiuk ilinniariarluni meeqqani ilagalugit Danmarkimut aallaanaqaat. Ilinniaqatiminut inorsartutut ilaatigut misigisimasarluni Margrethe oqaluttuarpoq. Uteriineratali tasiortuarpaa. Peroriartornera tassani aamma nipilersoqutaagunarpoq uteriittarnera. Ila nalunngilara sanngiiffeerup sumiittoq. Kisianni imaallunga anersut taanna uanga aporfigalugu. Anersut taanna pisuulluni uanga perusutara pinnagu. Ila. Imaassinnaavoq aqqutissara sivisissasoq. Ila artorsassuunga taanna nalunngilara. Kisianni una uanga angorusuppara. Naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunut Misilitsissummik nunatsinnut naleqqussakkamik peqalernissaa imaaliallaannaq piviusunngortinneqarsinnaanngitsoq sulissutigineqartorlu ilinniartitaanermut naalakkersuisoq nassuiaavoq. Naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsut ilumut innarluutigineraat paasiniarlugu misilitsissut kalaallisoortoq nunatsinni amigaatigineqartoq Innarluutillit Kattuffiata oqaatigaa. Fordi hvis man finder ud af, at de er ordblinde, Naqinnernimmi ilisarinnissinnaannginneri paasigaanni assigiinngitsorpassuarnik ikiuutaasinnaasunik sakkussanik peqarpoq. Atuartitseriaatsillu immikkuullarissut atuarsinnaalertitsisarput allassinnaalersillutillu. Aamma taamaaliortoqarneratigut nalinginnaanerusumik inuuneqalersinnaasarput. Misilitsissut nunatsinnut naleqqussagaq qaqugu piariissanersoq oqaatigiuminaatsoq ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Ane Lone Bagger oqarpoq. Taanna ukiulersinnaanngilara kisianni suliaq ingerlanneqarpoq Finlandi suleqatigalugu. Naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunut misilitsissummik pilersitsiniarnerup ajornakusoornera Ane Lone Baggerip ima tunngavilersorpaa. Oqaatsigut immikkuullaritupilorujussuupput, taamaattumik qallunaat nunaanninngaanniit testerut nutsiinnavillugu nunatsinni atorsinnaanngitsut paasinikuuvoq. Taamaattumillu Finlandimi angalasoqarnikuuvoq. Taakkua oqaasiisalu sananeqaataat eqqarsaatigalugit kalaallit oqaasiinik assersuunnarmat. Taamaattumik qanoq iliuuseqartoqarneq ingerlavoq. Iliuuseqarnerup saniatigut ukiut kingulliit meeqqat atuarfiini første klassiniit tredje klassinut atuarsinnaanermik allassinnaanermillu misiligutinik misiliutigineqarsimasut ilinniartitaanermut naalakkersuisoq nassuiaavoq. Misiligutinik atoruminartunik tutsuiginartunillu peqalernissaq siunertaralugu. Taamaalilluni pasitsaassaqarneq aallaavigalugu atuartut ataasiakkaanut tulluussakkamik aamma suliaqarsinnaaneq siunertaralugu taanna misiligut, taanna atuarsinnaanermi misiligut inerisarneqarnikuuvoq. Screeningsværktøj taasinnaasaq. Naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunik atuarfinni pasitsaasiniutit ukioq manna naammassissasut naatsorsuutaavoq. Naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunut immaqaluunniit atuarnermi arlaatigut allannermilluunniit ajornartorsiutilinnut taanna misiliutaavoq diagnositulli atorsinnaanani. Taamaattorli tulluarsarlugu suliniuteqarnissap taakkua ajornartorsiutilinnut annikillisaataassalluni. Taamaammallu neriuuteqarfigilluarneqarput. Massakkut una atuarsinnaanermi misiligut ineriartortinneqartoq isumalluarfigivarput. Misileraanerup inernera naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunik sullitaqartunut soorlu meeqqat atuarfiini ilinniartitsisunut Nuummi novembarip naajartulernerani isumasioqatigiinnermi saqqummiunneqassaaq. USA-p 83 millioner koruuninik nunatsinnut aningaasaliinera aamma pissaanilissuit Issittumut ukkatarinninnerujartornerat qulequtarineqarlutik Folketingimi tallimanngormat siuliani ammasumik siunnersuisoqarpoq. Tassani danskit nunanut allanut tunngasunut ministeriat Jeppe Kofod Folketingip nunatsinnut tunngasunut ataatsimiititaliaanit aggersarneqarluni siunnersorneqarpoq. Tallimanngormat siunnersuineq Folketingimi ilaasortanit ilaatigut qarasaasiakkut peqataaffigineqartoq akunnermik ataatsimik sivisussuseqarpoq. Folketingip nunatsinnut tunngasunut ataatsimiititaliaanut ilaasortaq Enhedslistemeersoq Christian Juhl aggersaasuuvoq. Taanna Amerikamiut nunatsinnut aningaasaliinerannut qularinnittoq siunnersuinermi maluginiagassaavoq. Det jo kan opfattes som en slags Kalaallinik pisiarinninniarsarinerat nunasiaateqarnermut iliuuseqarnertut paasineqarsinnaavoq. It's better than bad weather. USA-p præsidentiata Donald Trumpip nunatsinnik siorna pisinialersaaleraluarnera Christian Juhlip tunngavilersuutigaa imalu nangilluni. Når man ikke kan købe Grønland, så kan Kalaallit Nunaat pisiarisinnaanngikkunikku taava immaqa tapersiinermikkut kalaallit pisiarisinnaasoraat. Det næste møde. Inuiannilli pisisinnaanermut oqarneq Jeppe Kofodimit akerlilerneqaraluartoq Kalaallit pisiaritikkusunnavianngitsut Christian Juhl erseqqissaavoq. Jeg er helt overbevist om, at hverken Kalaallit Nunaata kalaallillu pisiarineqarnissartik akuerinavianngikkaat qularutiginngilara. Christian Juhlili kisiartaalluni USA-p aningaasaliinera pillugu qularinninngilaq. Qulartummi ilagaat Folketingimi partiimi SF-imi ilaasortaq Karsten Hønge taassuma USA-p nunatsinnut aningaasaliinera Amerikamiut Issittumi inissisimaffimmik qulakkeerinninniarsarineranik peqquteqarsoraa. Man kan ikke se de 83 millioner kroner isoleret. 83 millioner koruunit iliuutitut ataasiinnartut isigineqarsinnaanngillat. Assersuutigalugu nunat assigiinngitsut akornanni politikkimi iliuuseqarnerit siunertaqartarput, soorlu skakkimi taamaattoq. Illersortunik nuussinerit tamarmik siunertaqarput. USA-mi Issittumi inissisimaffimmik qulakkeerinninniarnermini millionerpassuarnik aningaasaliinera Nuummi sinniisoqarfimmik pilersitsineranut aamma atassuteqartoq Karsten Høngep oqaatigaa. Nævn, hvor alt, hvad der har med udenrigspolitik Tamanna Aaja Chemnitz Larsenimit aamma Savalimmiormiut Folketingimut ilaasortaatitaanit isumaqatigineqarpoq. USA-lli aningaasaliinera Jeppe Kofodimit tigulluarneqarpoq. Så er der en direkte sammenhæng. Tamannalu ikiorsiissutinut ukununnga atassuteqarpoq, tamannalu tigulluarparput. Amerikamiummi nunatsinni suliaqarnerunissaat Danmarkimit sivisuumik sulissutigineqarsimasoq Jeppe Kofod oqarpoq. Millionerpassuillu taakku nunatsinni iluaquteqassasut oqaatigalugu. Det synes vi er godt. Takornariaqarnermut, ilinniartitaanermut minnerunngitsumillu aatsitassanik piiaanermut ikiorsiissuteqarfigineqarnissaannut piumaneqareertunut ikiorsiinerat pitsaasoraarput. Kalaallit inuusuttut Danmarkimi efterskolertut 150-it corona ajornartorsiutaalermat efterskolit matuneqarmata nunatsinnut angerlarallarput. Efterskolit Danmarkimi maanna ammarneqaqqipput. Angerlarallarsimasulli 150-iusut akornanni 82-it nunatsinni angerlarsimaannarnissartik qinersimavaat. Jyllandip avannaani Kaltrup Efterskolemi kalaallit inuusuttut atuartut ikinnerulernertik malugilluarpaat. Jyllandip avannaani uani Kaltrup Efterskolemi inuusuttut nunatsinneersut siorna aallartikkamik amerlapput. Aallartikkatta 50-iugunarpugut. Taava kisianni massakkut Kalaallit Nunaannut angerlartoqarami. Kalaallit Nunaannukartoqarami massakkut 30-aannaavugut. Petra Kruse Fleischerip Danmarkimiiginnarnissani qinersimavaa. Nunatsinneersullu ikinnerulernerat malugilluarpaa. Assoriorujussuaq maqaasinerpoq. Ila ulluinnarni atuareernerup kingorna ataatsimooqatigisinnaallugit, arsaqatigisinnaallugit, assigiinngitsorpassuarnik sammisaqaqatigisinnaallugit ikiligatta soorunami amigaataqarnerput malunnarujussuarpoq. Danmarkimi efterskolit ataasinngormat ammaqqinneqarput. Nunatsinneersut Kangerlussuarmiit Danmarkimut aqagu aallartussaapput. Angerlarallarsimasulli 150-iusut affaasa sinneri sooq uteqqinniannginnerat misissuiffigineqarsimanngikkaluartoq Danmarkimi suli coronavirusertoqarnera pissutaaqataasoq qularutigineqanngilaq. Angajoqqaanik arlalialunik saaffigineqarnikuuvugut isumaaluttunik Danmarkimut efterskolimut utissagaluarpata suli Danmarkimi napparsimasoqarnera pissutigalugu isumaaluutigigaat aamma tunillanneqarsinnaanerat. Coronamut misissorteqqittussaanerat tamatumalu kingorna aamma ulluni 14-ini mattussimasariaqarneq aamma kajumigineqarpallaarsimanngilaq. Ilimanarpoq atuarneq aasaq naappat juunip naanerani. Immaqa suli taanna piumasaqaat atuutissaaq testerteriarlutik, uteruni testerteqqeriarlutik ulluni 14-ini aamma mattussimagallartussaassallutik. Taanna aamma piumasaqaataassappat taanna immaqa aamma kajumigineqarpallaarsimagunanngilaq inuusuttunut. Uani Kaltrup Efterskolemi atuartut misilitsinnatik juunip 19-ianni atuarsimanerminnut allagartartaartussaapput. Uteqqissimanngitsulli immikkuullarissumik pissuteqarmata allagartartaarnissaat sulissutigineqartoq ilinniartitaanermut aqqutissiisoqarfiup pisortaata tullia oqarpoq. Timigiiserfigilaarniarpagut taamatut allagartamik uppernarsaammik, tinnguamik atuartut pissarsitinneqassasut. Tassami oqarsinnaagatta imminut suullutigivallaanngikkaluarmassuk taamatut uniinnartariaqarnertik. Uniinnersimanngitsulli ilaat Kaltrup Efterskole naammassereeruniuk Danmarkimi ingerlaqqissamaarpoq. Aasamut Uummannamukalaariarlunga, aggustimi suna tamarmi ajussanngippat idrætshøjskolissuunga Aarhusimi. Efterskolertut nunatsinneersut ilaat Danmarkimukaqqillutik efterskolernerminnik nangitserusuttut ilaat Kangerlussuarmut sisamanngornerutinnagu apuussinnaanngillat. Tamanna nunatta iluani timmisartukkut angallannerup nalinginnaasumit annikinneruneranit pingaartumik pissuteqarpoq. Taakkuli Air Greenlandip Københavnimut sapaatip akunnerata tulliani marlunngornermi angalasinnaanngoqqinnerani angalanissamut periarfissaqassasut ilinniartitaanermut aqutsisoqarfik KNR-imut paasissutissiivoq. Nunatsinni Danmarkimut ukioq kingulleq efterskoleriartut 225-upput. Imarpik qulaallugu aasamut angalanissamut billetsit Air Greenlandimeersut allanngortinneqarsinnaanngitsut allanngortinneqarsinnaanngornerisa utertinneqarsinnaanngornerisalu kingunerisaanik aasamut angalanissamut pilersaarutit aamma allanngorput. Timmisartorsuarmi sapaatip akunneranut pingasoriaannarluni aallartalerpat ilaasut ikilinissaat naatsorsuutaasoq Air Greenlandimi pisortaaneq oqarpoq. Aasamut feriarnissamut juunip aallaqqaataaniit aggustip ulluisa 31-annut allanngortissinnaanngitsunik billetsisinikut billetsitik tallimanngorpamiit allanngortissinnaalissavaat imaluunniit utertissinnaanngorlugit. Og lige så snart, at vi har et overblik over, Billetsinik allannguiniartut imaluunniit utertitsiniartut qassiunersut paasilaariarlugit aasamut pilersaarusiussaagut, neriulluta pilersaarusiagut angalasussanut tulluartuussasut. Timmisartorsuaq quleriarluni piffissap imaalinerani angalalertaraluarpoq. Juunilli aallaqqaataaniit sapaatip akunneranut minnerpaamik pingasoriarluni Danmarkimiit nunatsinniillu timmisartuussisoqartalissaaq. Tamanna marlunngornikkut, pingasunngornikkut kiisalu tallimanngornikkut pisassalluni. Den aftale, vi nu har indgået med selvstyret. Namminersorlutik Oqartussallu isumaqatigiissuteqarnitsigut sapaatip akunneranut pingasoriarluta timmisartuussisarsinnaaneq qulakkeerneqarpoq. Timmisartumimmi issiavinnik aalajangersimasunik amerlassusilinnik pisisassapput. Nunattami ammaqqinnissaanut pilersaarummi immikkoortumi siullermi nunatsinnut tikittartut sapaatip akunneranut amerlanerpaamik 600-usarnissaat killiliunneqarpoq. Det er selvfølgelig klart, at Takusinnaavarput immikkoortumi siullermi unammillernartoqarsinnaassasoq, sapaatip akunneranummi angalasussat 600 missaanniittartussaammata. Taama pisoqarnissaa ilimaginngilarput, taamali pisoqassappat oqaluusereqqikkumaarparput. Air Greenlandilli aamma Namminersorlutik Oqartussat isumaqatigiissuteqarnerat Air Greenlandimi soraarsitsiortornissamut attuumassuteqanngitsoq pisortaanerup oqaatigaa. De afskedigelser, vi har meldt ud omkring. Soraarsitsinissaat nalunaarutigisimasagut aappaagumut ingerlatsinissamut pilersaarusiatsinnik tunngaveqarput. 2020-mi aasaq manna pisut timmisartortitseqatigiiffiup siunissamut pilersaarusiaanut sunniuteqassanngillat. Billetsit allanngortinneqarsinnaalersut ukiumut imaluunniit aappaagumut nikisinneqarsinnaassanngillat. Billetsimmi novembarip naanissaata tungaanut taamaallaat allanngortinneqarsinnaalissapput. Allannguinernut atatillugu akitsuutinik akiliisitsisoqartassanngitsoq Air Greenlandimit ilanngullugu paasissutissiissutigineqarpoq. Billetsinulli nutaanut allannguinermi akit nikingassutigisinnaasaat akilerneqassapput. Billetsit akikitsut allanngortinneqarsinnaanngornerat imaluunniit utertinneqarsinnaanngornerat aasamut sulinngiffeqarlutik angalasussat siusinnerusukkut billetsisereersimasut nuannaajallaatigaat. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani ilinniartitsisut ilaat oqiliallanneqarpoq. Assut oqiliallangaarama annutsinnut sapileraluarpunga. Ippassaq aatsaat paasigakkit. Tassa uigalugu eqqartuinnitsinni. Uini meeqqatillu mikisut pingasut ilagalugit Danmarkimut juunip 23-ani aallartussaagaluarput. Decembarimilu bestillernikuugatsigit Danmarkimut. Utimut Illumaanga. Danmarkimili suli coronartoqarmat ornitassartik allanngortittariaqarsimavaat. Allanngortiinnassavakka eqqarsaatigaarput Nuummut, Qaqortuminngaanniit Nuummut. Meeqqat nalukkusukkamik, taakku naluttarfeqaramik. Paamiuni ilinniartitsisoq aamma panini ilagalugu sulinngiffeqarnissaminut bilitsisisimagaluarpoq. Ja, feriartussaagalaarpugut. Juulip 14-ianni aallarniaralaarpugut Paamiuninngaanniit Danmarkimut. Taakuali angalanissaminnut bilitsissaagaluartik utertissallugu aalajangiussimavaat. Kalaallit Nunaanni atorusuppallaanngilarput. Atorusunnerugalaaratsigu tassa Kalaallit Nunaata avataat. Danmarkimi suli coronartoqarnera angalaniat aamma eqqarsaatigisimavaat. Utertissinnaassanngippat tassa annaaginnassallugit eqqarsaralaarpugut. Kisianni qujanartumik, 22. maj tassa utertissinnaanngortut tusarparput. Taava utertissallugit tassa aalajangiinnarpugut suli nalunarfeqalaariarmat Danmarki atassami tikiffissarput. Coronartoqarami Danmarki. Annilaangaleraluarama annaaginnassasoralugit taakku pistilernikuusagut bilitsit. Danmarkimuunngitsorli Nuummut sulinngiffeqarluni angalasariaqalerneq aamma ajoriffissaqartinneqanngilaq. Taava taakani feriarujussuugut meeqqat nalukkiartortillugit biilinik atissagutta biileqattaarluta. Aamma ilaqutaqarpugut Nuummi, taakku aamma alakkarsinnaallugit eqqarsarpugut. Neriniartarfiillu. Arlaannik misigisassaarsiussuugut. Nunamullu allamukanngikkaluarlutik sulinngiffeqartussanngortut susassaaleqissamaanngillat. Assigiikkut ulloq ataasiakkaarujussuagut, neriuppunga aamma angallamik angalaalaartarumaassalluta pinngortitarsuatsinnik. Assut iluaqaaq, toqqissiallannaqaaq. Misigaluni annaalernagit taakku feriat. Kangaatsiap atuarfissaata sanaartorneqarnissaa aallartillugu arfininngormat siuliani siullermeerluni qaartitsisoqarpoq. Kangaatsiap atuarfissaa Kommune Qeqertalik pilersinneqarmalli sanaartukkat maannamut annersaraat. Massakkut atuarfiusoq oqummat atuarfittaassap atorneqalernissaa qilanaarineqalereerpoq. Siullermeerluni qaartitsisoqarmat Kommune Qeqertalimmi borgmesteri Ane Hansen, borgmesterip tullersortaa Otto Jeremiassen, borgmesterillu sinniisussaata aappaa Hans Aronsen qaartitsisuupput. Massakkut atuarfiusoq oqummat atuarfittaassap 2022-mi naammassineqarnissaa Kangaatsiami atuarfiup pisortaata qilanaareqaa. Qilanaarisarput annerpaajuvoq soorunalimi atuarfittut illutaatigut atugassarititaasut ullumikkumut tulluuttut, atuartut atuarfigilissagaat aamma ilinniartitsisut sullivitsigut ullumikkumut naapertuunnerusumik atugassaqarlutik suliffeqarnissaat. Atuartunut angajoqqaanullu nunaqqataasunullu assigiinngitsutigut erinigisorujorujussuuarput atuarfissarput. Kangaatsiap atuarfissaata sanaartorneqarnera 60 million koruuninik akeqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Kangaatsiap atuarfiani atuartut massakkut 78-iupput, ilinniartitsisut 13-iullutik. Atuarfissap naammassineqarnissaa Kangaatsiami 7. klassimi atuartup aamma pissangassutigaa. Taanna atuarfipput massakkut soorlu amigaateqalaartarami soorlu nipilersortarfiusinnaasut allallu. Taanna atuarfittaassarput pissanganarpoq soorlu amigaatigut suut pigissanerai. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi takuneqarsinnaapput. Ajunngikkisi, sapaatillu akunnera naalluarisiuk.